Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Chisomo Break ndi mzangayu Linley Mponda. Kumapoyamba naye mitu yake. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadaliso waloyi yalimbikitsa Malawi kuti akayezetse matenda otupitsa chiwindi a hepatitis mchingerezi ndi kudziwa momwe alili. Boma lati lilumikiza magetsi ku nyumba za anthu ambiri okhala ku madera aku midzi kudzera mu ntchito ya MAREP komanso Ascent Project. Timu ya mpira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino Scorchers isewera ndi timu ya Nigeria usiku uno mu masewero ake oyamba a mu mpikisano wa AFCON. Tiyambe nkhanizi madzulo ano ndi nkhani yathu yaikulu yomwe ikuti nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso waloyi yalimbikitsa Malawi kuti akayezetse matenda otupitsa chiwindi a hepatitis mchingerezi ndi kudziwa momwe alili. Iwo ati izi zingathandize kupewa kuonongeka kwa chiwindi komanso kuchepetsa imfa zobwera chifukwa cha matenda awa. Awaloyi ayankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani wokumbukira tsiku la chiwindi hepatitis pa dziko lonse kulilongwe. Zambiri mulipotili la Stefania Chiteka. Nduna zaumoyo madalitso waloyi yati matenda otupa chiwindi akadali vuto lalikulu la zaumoyo chifukwa anthu ambiri amazindikira kuti ali ndi matenda awa mochedwa. Iye wati boma laphatikiza ntchito zoyezesa ndi kuchitsa matenda otupa chiwindi mu ndondomeko zomwe zimalimbana ndi HIV komanso ntchito za chisamaliro cha umoyo m'malo onse opereka chithandizo kuti anthu ambiri athe kupeza ntchito zimosavuta. Awaloyi anaonjezeranso kuti boma likulimbikitsa njira zopewera kufalikira kwa matenda mchiwindi kuchokera kwa amayi kupita kwa mwana kudzera poyezetsa mayi oyembekezera, kupereka mankhwala kwa omwe apezeka ndi matendawa komanso kuonetsetsa kuti ana akulandira katemera mogwirizana ndi ndondomeko yakatemera kwa mdziko muno. Pali hepatitis B komanso hepatitis C yomwe ikutha kupezeka m'madera mosiyanasiyana koma makamaka ngati boma tikuyikaponso chidwi pa hepatitis B ndi cholinga chokuti tipewe kuyambira pa nthawi yomwe mwana wabadwa akamakula akhale kuti apeweratu kuchokera mu njira za makatemera osiyanasiyana omwe tikupereka. Komanso ngati unduna tikuonesesa kuti nkhani ya hepatitis tayiphatikizira ndi njira zina zomwe tikumapewera komanso maphunziro ndi mmene tikuperekera chithandizo ku zipatala zathu tikamayang'ana kumbali za HIV. Ndipo woyimira bungwe la World Health Organization kuno ku Malawi Charles Kuria Njuguna wati chiwerengero cha anthu omwe ali ndi hepatitis ku Malawi chili pa 8.1%, kutanthauza kuti munthu mmodzi mwa anthu 12 ali ndi matendawa. Wapa mpando wa bungwe la Patients and Community Welfare Foundation of Malawi King Norman Rood anati bungweli likugwira ntchito limodzi ndi boma pophunzitsa anthu za matenda a hepatitis komanso kulimbana ndi tsankho lomwe limalepheretsa ena kupita kukayezetsa ndi kulandira chithandizo. Ife ngati APAWEM tikugwirizana ndi boma kuonetsetsa kuti tikuphunzitsa wanthu madera osiyanasiyana za kupezeka kwa nthenda imeneyi ya hepatitis ndipo kuti nthendayi ndiyopeweka ndipo nkofunikira kuti anthu apite mzipatala za boma athe kudziwa za mmene iwo alili chifukwa ngati sudziwa za mmene ulili ikadzapezeka kumalechereche a nthendayi imapezeka kuti yaononga chiwindi komanso imatha kubweretsa kansa. Chaka chino tsiku lokumbukira matenda a mchiwindi pa dziko lonse akukondwerera pamutu oti tiyeni tithetse. Boma lapempha mafumu mdziko muno kuti apewe ziphuphu komanso azitsogolera ntchito zokhazikika za chitukuko m'madera awo. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri apereka pempholi m'boma la Mzimba pamwambo okhazikitsa a Ketwayo Jerry kukhala inkosi mzikuwola komanso inkosana Watson Mukondwe Jerry kukhala sub TA Chimtungwa Jerry. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Kukhazikitsidwa kwa Ketwayo Jerry kukhala inkosi mzikuwola kwathetsa mkangano wa ufumu omwe wakhala kupitilira kwa zaka zoposa 25. Pamwambo omwewu inkosana Watson Chimtungwa Jerry yakhazikitsidwanso kukhala sub TA Chimtungwa Jerry. Polankhula pamwambowu ku Yombeni m'boma la Mzimba, inkosi ya makosi Mberwa yachisanu
yamikira unduna maboma ang'ono chifukwa chothetsa mkangano wa ufumu wa kwa Mzikuwola omwe wakhala ulipo kwa nthawi yayitali. Iwo ati kusamvanaku kwasokoneza ntchito za chitukuko kwa nthawi yayitali. Siku lero atenga ufumu umenewo sitikuyembekeza kuti chikhalenso chipinjo kwa anzawo kuti aziuza ufumu kwa panga opresa anzawo, koma chikhale chinthu chonena kuti iwo ayanjanise mabanja onse akhale pamodzi. Chifukwa chomwe chikufunika kwambiri chakhala chikusowekera ndi chitukuko kumalo kumeneko. So kubwera iwo ngati mfumu tili ndi chikhulupiriro chonena kuti chitukuko chipita pasogolo. Komanso makamaka kwa chimtunga kubwera kwa iwo ndi chikhulupiriro kuti ntchito yanga ikhala yopepuka, komanso anthu tathandiza moyenerera. Kungowapemphaso kunena kuti munthu umofunika uzikhala wa integrity, tisaone kuti nkhani za ziphuphu ndi zina zotero zikuwazungulira kapena kulanda anthu malo ndi zina zotero, koma agwire ntchito yonena kuti ifeyo tithandize miyoyo ya anthu apeze chithandizo mwansanga. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Phiri ati ziphuphu ndi chimodzi mwa zolepheretsa zazikulu za chitukuko chifukwa zimayambitsa ziwawa ndi khalidwe losayenerera. Aphiri alimbikitsanso mafumu omwe akhazikitsidwawa kuti azisogolera moona mtima, kukhulupirika komanso mwachilungamo. Iwo akumbutsanso mafumu ndi andale kuti asasankhire anthu ntchito za chitukuko mu thumba la ndalama za CDF potsindika kuti boma likufuna kuti madera akhale ndi zitukuko zomwe anthu akufuna. Pakanali pano ndunayi yachenjeza kuti boma liyamba kuchotsa pa udindo mafumu omwe maderawo akukhudzidwa ndi nkhani zophwanya malamulo a dziko lino monga kupha chikulire komanso kuchitira magulu osiyanasiyana nkhanza. George Nkandawire, MBC Mzimba. Boma lati lilumikiza anthu ambiri okhala ku madera akumidzi magetsi kudzera ku ntchito za chitukuko za Malawi Rural Electrification Program MAREP komanso Ascent Project yomwe ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku World Bank. Nduna ya undunawu a Jean Matanga auza nyumba ya malamulo lero poyankha mafunso aphungu a nyumbayi. Iwo anati boma likudziwa kuti madera ambiri mdziko muno akufunika magetsi kuti chitukuko chipite patsogolo. Amatanga akufotokoza. Nduna wathu tikuyesetsa kuti uwafikire anthu akumudzi ndi magetsi kudzera mpulogalamu yathu ikati mati MAREP. Panopa tili pa MAREP 9 tikhaso tikudutsa kufika ku MAREP 10. Ife cholinga chathu nchokuti through program imene imwe tikudziwira inakhazikitsidwa kuti ithandize anthu akumidzi komanso a madera amene ali kufupi ndi mtawuni woti peri-urban. Ndiye program imene iyi tikhala tikumuva ati mafezi osiyanasiyana panopa tili pa MAREP 9 tikhala tikupita pa MAREP 10 kuti anthu onse afikire moyenera. Pa zimene zikuchitika tidzoti magetsi athu amene timaphika mdziko la Malawi amene sakukwanira kwenikweni. Ndiye kudzera ku bungwe lathu la Igenco likuyesetsa kuti lipeze njira zina zopukusira magetsi ena amphamvu. Panopa timapanga kwambiri hydro komanso akupitanso mbali ya solar akuonjezera kuti magetsi akhale ambiri. Komanso tigwiranso ntchito ndi makampani ena ma private investors kuti atha kuzayikaso magetsi a solar komanso kandi amadzi komanso kandi a nkhuni kuti tikhale magetsi okwanira kuti tikufikira anthu mmene angafunire. Komanso kudzera pa program yathu ya MAREP yo ndionjezereso kunena kuti tili ndi program ina imene atithandizira ndi bungwe la World Bank imene timatchula kuti Ascent. Program imeneyi ili magawo atatu. Gawo loyamba ndi limene tikufikira muzipatala komanso mmasukulu. Ndiye pakati papa tikuyang'ana masukulu ndi zipatala zimene zili within 500 meter radius kuchokera kumene kuli magetsi a Eskom amene utafikira mosavuta tifikira madera ambiri oposa 1000. Kuchoka pamenepo component number 2 mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tuonenso mitu yake. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi yalimbikitsa Malawi kuti akayezetse matenda otupitsa chiwindi a hepatitis mchingelezi ndi kudziwa momwe alili. Boma lati lilumikiza magetsi ku nyumba za anthu ambiri okhala ku madera akumidzi kudzera mu ntchito ya MAREP komanso Ascent Project. Timu ya mpira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino Scorchers isewera ndi timu ya Nigeria usiku uno mu masewero ake oyamba a mu mpikisano wa AFCON.
takulandiraninso ku gawo lotsiriza la nkhanizi ndipo popitiriza nkhanizi bungwe lona za ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission MHRC layamba ntchito yophunzitsa apolisi komanso oyang'anira ndende mdziko muno za ufulu wa anthu omwe ali mu ndende komanso omwe akuyankha milandu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MHRC Mayi Teresa Ndanga ati ntchitoyi ayamba kafukufuku ataonetsa kuti anthu omwe amangidwa pa milandu yosiyanasiyana amazunzidwa pamene akufufuzidwa komanso akawagamula. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Zaka zambuyomu bungwe la Malawi Human Rights Commission lati lakhala likufufuza ndi kuona momwe anthu omwe ali mu ndende za mdziko muno komanso omwe akuwafufuza milandu akukhalira. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Mayi Teresa Ndanga zadziwika kuti apolisi komanso ena omwe amafufuza milandu amagwiritsa ntchito nkhanza pokakamiza anthu oganiziridwa kuti avomere milanduyo. Pamenepa Andanga anati izi zimachititsa kuti pasakhale chilungamo pa anthuwo. Mbuyomu takhala tikupanga tikuyendera ndende komanso polisi kumaona kunena kuti kodi anthu amene amangidwa ka anthu amene ali mu ndende akukhala nawo bwanji, ndipo tinaonapo kunena kuti anthu ambiri nthawi zina amadandaula kunena kuti akuchitidwa nkhanza, pa Chingerezi ndingati torture, mwina kumenyedwa, kulankhulidwa mosayenera, mwina osapatsidwa chakudya. Mmodzi mwa anthu omwe anali nawo ku maphunziro a Vincent Silungwe omwenso ndi mlangizi wa zamalamulo ku Malawi Prison Service anati maphunziro athandizira okhudzidwa kukhala ndi luso pa ntchito yawo yofufuza. Maofficers athu azizindikira kuti ngakale anthu ali mu ndende, ngakale anthu ali kuselo, ali ndi maufulu awo. Iwowo ngati amene akugwira ntchito ya boma ali ndi udindo ndithu woonetsetsa kuti maufulu anthu amene ali ku ndende ngakale ku polisi akutetezedwa. Ndipo a Prescott Zuze Mwayulipo omwe ndi mkulu wa oyimira boma pa milandu komanso komisionala wa polisi anati maphunziro atsegula maso pamomwe apolisi angamagwirire ntchito zawo. Ifeyo ni ntchito yathu kuti tikafotokozera anzathu amene sanakwanise kubwera kunoko kuti tikatsimikizire kunena kuti ifeyo ngati ma prosecutors komanso ngati ma investigators amene tikuchokera ku polisi komanso ku prisons kuti tionesese kuti tikugwira ntchito yathu molingana ndi malamulo amene akutitsogolera. Maphunziro omwe akuthandizidwa ndi bungwe la Irish Rule of Law International abweretsa pamodzi akuluakulu ofufuza milandu ku polisi, oyimira boma pa milandu komanso oyang'anira ndende ochokera mchigawo chakumwera komanso kumpoto kwa dziko lino. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Mkulu wa konsolo ya town ya Karonga Margaret Kunje wati kuwika magetsi a misewu oyendera mphamvu ya dzuwa town ya Karonga kwathandiza kulimbikitsa chitetezo komanso kukweza ntchito za malonda kamba kuti anthu tsopano akutha kuchita bizinesi yawo motetezeka ngakhale usiku. Poyankhula ndi MBC Akunje anati konsoloyi ili ndi malingaliro opitiriza kuwika magetsi a misewu town pofuna kupititsa patsogolo chitetezo komanso kuthandiza ntchito za chuma. Tindi ripoti la Chisomo Manda. Magetsiwo ayikidwa pafupifupi makilomita 5 kuyambira pa tauni ya Karonga mpaka ku chipatala cha Karonga. Ntchitoyi yakwaniritsidwa ndi thandizo lochokera ku banki ya First Capital. Mkulu wa konsolo ya Karonga Town Margaret Kunje anati kukhazikitsidwa kwa magetsiwa kwathandiza kuti konsoloyo idzitolera misonkho yambiri chifukwa anthu akutha kuchita malonda ngakhale usiku. Kunali kovuta tithu monga usiku umapezeka kuti dima uliko ndithu, koma panopa even ma business akutha kuchitika ndi usiku omwe chifukwa cha ma street lights amenewo. Anthu okhala mtauni ya Karonga ayamikira konsoloyi chifukwa cha ntchitoyi ponena kuti magetsiwa athandizira kwambiri kulimbikitsa chitetezo makamaka msewu opita ku chipatala cha Karonga. Mtauni muno mukuwala magesi even anjinga moto akumayenda mosavuta, even anjinga zakapala sakumayenda mosavuta ngati ku chipatala. Ndizomwe timavutika kwambiri, anthu amayenda usiku amavutika, nthawi zina anyamata omwe obisalira panopa anachokachoka. Ndepa ichocho ndikuona ngati chabweretsa kusintha kwakukulu kwa basi fachoti anthu masiku ano akumayenda momasuka pena paliponse. Atithandizira kwambiri mayendedwe a anthu amene amapita ndi odwala ku chipatala na amenenso nthawi zina machedwa ntchito zopambana amakhala kutali, adipanga secure kwa basi chifukwa kuti anthu akuyenda mwaufulu, akuyenda moyera,
chiopsezo chambiri chachipako nawo tikuyenda mwa mtendere kwambiri. Komabe ena mwa magetsi a munsewu awonongedwa kale ndi anthu ena osasamala. Kotero konsola ya tauni ya Karonga ikupempha anthu a mbomali kuti ateteze ndi kusamala zipangizo za boma kuti zipitirire kuwathandiza. Chisomo Manda, MBC, Karonga. Bungwe la Maseko Ngoni Cultural Heritage Trust lati zokonzekera za chaka chino za mwambo wa mshangano zili mchimake pokonzekera mwambowu omwe uchitike pa 5 September. Wapampando wa mwambowu Impi Kandi Padambo Ndau wauza MBC kuti bungwe lawo lakonza mgonero komanso masewero a gofu ofuna kuthandiza kupeza ndalama zokwana 180 million kwacha zothandizira mwambowu. Apadambo atsindikanso kuti bungwe la Maseko Ngoni Cultural Heritage Trust lipitiriza kulimbikitsa umodzi komanso kuthetsa maukwati ana mdziko muno. Apadambo akufotokoza. Chaka chino mwenye wazankomera kuti mungomenewo uzambe lolemba kuita zinthu zosiyana-siyana komanso mwenye amanyamkomera kuti tizakambirana ngati angoni amakosi wathu amakosikazi kukambirana zinthu zosiyana-siyana zimene zimatikhuza ife ngati angoni amaseko komanso zimene zimakhuza mtundu wonse wa Malawi. Mafunso wanu manena kale za maukwati amene ana amakwatira ang'ono zimene zijainde ti pali ma efforts amene Maseko Ngoni anena kale inkosi kwenda tinali ndi inkosi senior chief Kachindamoto amene adatisiya mzimu wawo usemu mtendere amene ngakhazi kolonse lonse lidawayita liorganize ndithu kuti mayiyo akuyesetsa kuthesa maukwati abana ang'ono zimene zikupitirirabe ndi amakosi athu onse ndipo ngonyama chankomera kuti zizakambirana zinthu ngati zimene zikuchitika pange bwanji kuti ana wathu makamakazi the girl child azipitiriza sukulu kuphunzira ndithu realizing her full potential. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya Songwana ya dziko lino Love Mofazili wati ali ndi chikhulupiriro kuti timu yake igonjetsa timu ya Nigeria usiku uno masewero ake oyamba mu mpikisano wa AFCON omwe ukuchitikira mdziko la Morocco. Matimuwa akumana nthawi ya 10 koloko usiku uno pa bwalo la Al Madina. Amin Musa ali ndi ripoti ili. Masewero akhala oyamba ku mpikisano wa AFCON kumbali ya timu ya Scorchers. Mphunzitsi wa timu ya Malawi Love Mofazili wati kupatula kuti akusewera ndi timu ya mphamvu kwambiri muno mu Africa komanso yomwe ikuteteza ukatswiri wa chikhochi, iye ali ndi chikhulupiriro kuti kugonjetsa timu ya Nigeria ndikotheka. Iye wati ngakhale akankoyamba kupita ku mpikisanowu timuyi ili ndi kuthekera kuchita bwino mu AFCON chifukwa osewera ambiri omwe ali nawo akhala kuchita bwino ku matimu komwe amasewera. Mwa osewera 26 omwe Fazili anatenga ku mpikisanowu, osewera 10 ndi omwe amasewera matimu akunja kwa dziko lino pomwe 16 amasewera mdziko muno. Ndipo timu ya Nigeria ili ndi osewera awiri okha omwe amasewera matimu aku Nigeriako pomwe osewera 23 amasewera matimu akunja kwa dzikolo. Ikasewera ndi timu ya Nigeria usiku uno, timu ya Malawi idzakumana ndi timu ya Egypt loweruka kali kubwerali ndipo idzamaliza masewero a mugulu C posewera ndi timu ya Zambia lachitatu sabata yammawa. Matimu awiri omwe achite bwino kwambiri mugululi adzapitirira mu ndime ya quarter final. Timu ya Malawi ndi yomwe ili yocheperako mphamvu mugululi pa mndandanda wa matimu amuno mu Africa. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Akuluakulu wa bungwe la Malawi Schools Sports Association MASA mchigawo chakumpoto awalangiza kuti apeze njira zina zopezera ndalama akamachititsa mipikisano yosiyanasiyana. Mmodzi wa akuluakulu wa mchigawochi Azamiwe Nkhoma anena izi pamapeto pa mpikisano wa chinyamata otchedwa Malawi Youth Games mchingerezi wa mchigawo chakumpoto umene akukonza ndi cholinga chofuna kupeza osewera amene akayimire timu ya chigawo chakumpoto. Mpikisano wa osewera amsukulu za sekondari ndi primary. Hassan Pili walemba ripoti ili.
ngandi akuluakulu Malawi School Sports Association masa mchigawo cha Kumpoto anakonza kuti agwiritsa ntchito ndalama zokwana 12 million kwacha kuti akwanitse kubweretsa pamodzi osewera oposa 600 kuwapatsa chakudya komanso malo ogona. Koma m'malo mwake apeza ndalama zokwana 5 million kwacha zokha kuchokera ku bungwe la Malawi National Council of Sports zomwe agwiritsa ntchito pa mpikisanowo. Pachifukwachi mkulu wa Malawi National Council of Sports mchigawo cha Kumpoto a Felix Yola apempha makampani kuti athandize potukula masewero osiyanasiyana achisozera. Ndizona tivomereze kuti padakali pano Malawi Youth Games masewero amenewa amachita fund ndi Malawi National Council of Sports. So tindichikhulupirira kuti amasa apanganso upangiri wawo kuti akumane ndi ma corporate organizations, makampani ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti athandiziranso chifukwa mwina boma lokha singakwanitse zonse. Mbali yathu ndiyochepa komano tikufunikira kuti tithandize anthu ochulukanso. Mmodzi mwa akuluakulu woona za maphunziro mchigawo cha Kumpoto Azamiwe Nkhoma ati osewera msukulu za primary ndi secondary ali ndi luso limene likufunika thandizo lokwanira kuti litumphuke. Tayesesa ndithu kubweretsa maluso amene tabweretsawa ndipo kunena chilungamo maluso ndi ambiri amene alipo. Komano amene tabweretsa kutengera ndi kuthekera komwe tinali nako kuti tikwaniritse ndithu. Opa mpando wa bungwe la masa Kumpoto awanangwa Kaira ati chaka chino zinthu zinawavuta kwambiri moti akudera nkhawa kuti ndalama zodyesera osewera amene awasankha pamene ali ku kampu zichokera kuti. Tinautidwa kuti ndalama tiyena kusaka ndithu potengera ndi kuti zomwe zimachokera ku Malawi Council of Sports sizingakwanisire kena kalikonse. Tinayesera ndithu kumana ndi anthu ena kuti atithandize koma mbeza vutirapo. Tinakambirana ndi atsogoleri a skulu zosiyanasiyana omwe ena atithandiza ndi ndalama ena zakudya zomwe zina tagwirisa lero zinanso tikagwirisa tikakhala ku kampu. Pa masewero panali mpira wa miyendo wa manja, zothamanga, chess, volleyball, basketball ndi zina, ndipo akwanitsa kusankha osewera abwino amene alowe mu mbindikiro kukonzekera ndime yotsiriza ya Malawi Youth Games pa masewero amene achitike ku Lilongwe mwezi wa August. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso waloyi yalimbikitsa Malawi kuti akayezetse matenda otupitsa chiwindi a hepatitis mchingelezi ndi kudziwa momwe alili. Boma lati lilumikiza magetsi ku nyumba za anthu ambiri okhala ku madera aku midzi kudzera mu ntchito ya MAREP komanso Ascent Project. Timu ya mpira wa miyendo ya asungwana ya dziko lino Scorchers isewera ndi timu ya Nigeria usiku uno mu masewero ake oyamba a mu mpikisano wa AFCON. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break ndi mzangayo Lini Limponda. Usiku wabwino.